Тура эфирҙа әңгәмә дауам итәбеҙ. 295 97 72 WhatsApp та һеҙҙең ҡарамаҡта 8 967 840 24 24. Башҡортостанда республиканың ваҡытлы матбуғат сараларына ташламалы яҙылыу осоро иғлан ителде. 17 апрелгә тиклем барасаҡ был сараның маҡсаты республикала донъя күргән гәзит-журналдарҙың һанын мөмкин тиклем арттырыу, дөрөҫөрәге, уҡыусыларының һәм тиражды үҫтереү. Әлбиттә, бөгөн был, был аҙымһыҙ алға алып алға барып булмай. Дәүләт журналдары менән бер рәттән, дәүләт баҫмалары менән бер рәттән, шулай ук республикала үҙ көсө менән сығып килгән башҡа нәшер баҫмалар ҙа бар. Уларҙың береһе Бәрәкәт журналы дин, тәғлимәт тураһында һөйләшеү алып барған был баҫманың, әлбиттә, маҡсаттары бихисап. Бәрәкәттең бәрәкәтле яғы тураһында журналдың баш мөхәррире Даян Тәлгать улы Мәзитов менән әңгәмә ҡорасаҡбыҙ. Даян Мәзитович, Даян Тәлгатович, хәйерле көн, хәйерле кис, дөрөҫөрәге. Хәйерле кис. Һин беҙҙең коллегабыҙ, хеҙмәт юлыңды Башҡортостан радионда башлағайның, яңылышмаһам. Эйе, 2002.